W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pokój z wami. I z Duchem Twoim. Witaj, Królowo, błogosławionaś Panno z Fatimy. Pani niepokalanego serca, ucieczko i drogo wiodąca do Boga. Jako pielgrzyma światła przychodzącego ku nam z Twoich rąk, dziękuję Bogu Ojcu, że w każdym czasie i miejscu działa w ludzkiej historii. Jako pielgrzymem pokoju, który ogłaszasz w tym miejscu, wychwalam Chrystusa, nasz pokój, i błagam o zgodę na świecie pomiędzy wszystkimi narodami. Jako pielgrzym nadziei, którą ożywia Duch Święty, przybywam jako prorok i posłaniec, aby obmyć stopy wszystkim przy tym samym stole, który nas jednoczy. Słyszymy teraz śpiew Witaj łaskawa, witaj litościwa, witaj fatimska królowo różańca, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Witaj, Matko Miłosierdzia, Pani w białej sukni. W tym miejscu, gdzie przed 100 laty wszystkim ukazała się zamysły miłosierdzia naszego Boga, patrzę na Twoją suknię światła i jako biskup ubrany na biało, pamiętam o tych wszystkich, którzy odziani w biel chrzcielną chcą żyć w Bogu i rozważają tajemnice Chrystusa, aby zyskać pokój. Witaj, życie i słodyczy. Witaj, nadziejo nasza. O dziewico pielgrzymująca, o królowo wszystkiego. W największej głębi Twojego jestestwa, w tym niepokalanym sercu, spójrz na radości człowieka pielgrzymującego ku Ojczyźnie Niebieskiej.
Największej głębi Twojego jestestwa, w Twym niepokalanym sercu, spójrz na bóle rodziny ludzkiej, która jęczy i płacze na tym łez-padole. W największej głębi Twojego jestestwa, w Twym niepokalanym sercu, przystrój nas blaskiem klejnotów Twojej korony i uczyń nas pielgrzymami, podobnie jak Ty nią byłaś. Come peregrina foste tu, come teu sorriso. Twoim dziewiczym uśmiechem pokrzep radość Kościoła Chrystusowego. Twoim słodkim spojrzeniem umocnij nadzieję dzieci Bożych. Fortalece a speranza dos filios de Deus. Twoimi modlącymi się dłońmi wznoszonymi do Pana złącz wszystkich w jedną ludzką rodzinę. O łaskawa, o litościwa, o słodka Dziewico Maryjo, Fatimska Królowa Różańca. Spraw, byśmy podążali za przykładem błogosławionych Franciszka i Hyacynty, a także wszystkich, którzy poświęcają się głoszeniu Ewangelii. Tak, przemierzymy wszystkie szlaki, będziemy pielgrzymami na wszystkich drogach, obalimy wszystkie mury i pokonamy wszelkie granice. Wychodząc ku wszystkim peryferiom, ukazując sprawiedliwość i pokój Boga. Będziemy w radości Ewangelii, Kościołem ubranym na biało, w biel wybieloną krwią baranka, przelewaną również dziś w wojnach niszczących świat, w którym żyjemy. I tak będziemy jak Ty, obrazem świetlistej kolumny oświetlającej drogi świata, ukazując wszystkim, że Bóg istnieje. Że Bóg jest, że Bóg mieszka pośród swego ludu wczoraj, dziś i po całą wieczność. Per toda a eternidad. Santo Padre, e rezamos todos em conjunto
Połączmy się z Ojcem Świętym i wspólnie odmówmy tę modlitwę jubileuszową. Virgen Maria, Reina, witaj Matko Pana, Panno Mario, Fatimska Królowo Różańca. Błogosławiona między wszystkimi niewiastami, Tyś wizerunkiem Kościoła odzianego w światło paschalne, Tyś chlubą naszego ludu, Tyś zwycięstwem nad atakiem zła. Proroctwo miłości miłosiernej Ojca, Nauczycielko głoszenia dobrej nowiny Syna, znaku palącego ognia Ducha Świętego, naucz nas na tym padole radości i bólu, prawd odwiecznych, które Ojciec objawia maluczkim. Ukaż nam moc Twego ochronnego płaszcza. W Twym niepokalanym sercu bądź ucieczką grzeszników i drogą prowadzącą do Boga. Zjednoczony z moimi braćmi w wierze, nadziei i miłości, powierzam się Tobie. Zjednoczony z moimi braćmi, przez Ciebie poświęcam się Bogu, o Fatimska Dziewico Różańca. O Virgen del Rosario de Fatima. I wreszcie, ogarnięty światłem, które przychodzi do nas z Twoich rąk, będę chwalił Pana przez wszystkie wieki wieków.